ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔ ꯉꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯖꯔꯒ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕꯅ हि अमा फाउबा लैजबा ngamdabadagi मीगी इंखोलदा नोंग nganbadagina numit taba फाउबा थबक सुरम्मी नोंगमा नोंगमा हौखिबना हौजिक्ति मनितोंबासु पाखंग मपुंग फारे महाकी थबक सुबगी खुसुमनसु बुधिना सुना पिबिरमदे खरा पिरगा खरा अमना लौसिलगा हेक्तमग थमहौरम्मी बुधिना असुमना तोइना तोइना तौरकपा असिदा मनितोंबना नोंगमदी बुधिदा हाइरम्मी तासो तासौना अैगी थागी खुसुमनसे कक्थदुना पिबिरिबसे कयादि कुइरबनी तासौ ननाउदी यामना लाइरबा मीनी सेल खरसिना चेंग साक नैथोखिबदा अमता लेमहौदे सेलदो अमता तुंगसिनबसु ngamdre यारगदी तासौ ननाउगी खुसुमनदो सुना अदुम पिबियुबा हाय मनितोंबा नंगिनी हाइदना नमानपा अमतासु लैबा नतेदो नंगना थंता साबगी सेंगबु कयाम वालुगनी हाइबगे अैना नंगोंदा पिरिबा सेल खरसिना लोइनमक कोनाबा पोटनिदा नंगना सेल सिजिनबदी हाइति हाइद्रगा हाय अैना पिरिबा खरसिना अदुम यावको हयेंग मतंग सारबा कांदा अमुक हापके असुमना हाइरम्मी मनितोंबसु उपाय लेतबना वा अमता हाइरमदना तुमिन्ना हलक्खी मनितोंबगी खुनगी ममानबसिंग अयाम्बा लोइनमक नुपि थिनरम्मी अदुबु महाक्ति यामना लाइरबा नुपा अमा ओइबना खुलगी नुपि अमतना मंगोंदा लाइनिंगलमदे मागी मल्लबा सेगाइरबा फिरोलदु सेतुना मपांदा थोलकपा मतमदा खुलगी मियामना महाकपु मुन्ना मुन्ना यंगनरम्मी नोकनबिरम्मी अदुगा खुनगी मियामना मागी मरमदा थीना थीना हाइनरिबा सिंगसी मासु खंगलिबने अदुबु करिदि उपाय लै लाइरबा हाइबसिना करिसु फजनिंगाइ लैते मागी लाइबक्ता असुमना तमलमलबनी खंदुना अवाबा कयामरुम खांगलम्मे नोंगमा महाकना खुलगी मियामना मागी मरमदा ngangnabhiba noknabhibadudha wakhal nungaitana khuldugi sauraba ipaktugi manakta nung amagi mathakta phamduna matomta haijaramme karino aigi laibaksibu asuk yamna tonba aigi mapoksibu karino nongmadi nungairakigani khanduna hotnaba yaba hotnari adubu nongma nongmagi wabana asum hensilagle imanaba singdi loinamak nupi thinaduna masa phawbo yawnakre aduga aidi nupi amatana अैगी फिबम सिदा अैंगोंदा लैनिंगदे अै असुमना मखाताना हिंगदुना करीबु कानरुगनी हिंगबगी ममल लैत्रे अै असिगुंबा पुसी महिंगसिदा असुम हिंगदौबगी सरुक सिखिबना हेना फै मतमदु नुमित तासिलकपा मतमनी मी पुमनमक मयुमदा हंजिनखिबा मतमने मनितोंबदी वाखल नुंगाइतबा हेननखिबना नुमित तासिलकलबा फावबा फमदुना लैरम्मी मतमदुदा मनितोंबगी मसादा यामना अयिंगबा नुसित अमा सिसिलकलम्मे महाक अयिंगबा नुसित अदुना लेरकपा मतमदा मसादु खंगप्रेक खंगी नाकंदा लैथोरकपा मतमददी मसक मतौ फजरबी नुपी अमखक लेपतुना मंगोंदा येंगलगा लैरंबा उरम्मे महाक नुपी अदुना इखंग खंगौदना मनाकता लेपतुना लैरंबदुदा मसादु स्वाई लावी फुक हगोलम्मे अदुगा अमुकसु नुपीदुगी फजरबा मसक मतौदु उवदा नुंगसीबसु फावरम्मे अदुना नुपी अदुदा तपना हाइरम्मी इसन इबेमा नहकपु कनानो अैखोइगे खुलसिगी मिसु मांदे नंगबु मफमसिदा करी तौबा लाकपनो इबुंग अै अथापा खुंगंग अमदगी इबुंग का उनबा लाकपने हा
Nahakti aibu kari maram ki unaba lakliba. Ibunggi suba nomba kanba matauto aikogi khulgi mipum khudingmakna sonai. Aisu aigini haibada kanasu leitre. Ai ibungna suriba thabak aduda yaujagi haiduna laksari bane. Oh, adugi oiragadi nang karisu warugano. Ibungsu yamna lairaba mini. Aigini haibada aigisu kanamata leitre. Adubone pare. Isalna ibungi nakta laktona thabak suba yauke hairabanina. Aigi mallaba kangpok sangaduda nahaksu leiro. Aduga hayengdagi hektamag thabak sururasi. Ado isalgi mingdi kari kaubage. Aigi mingdi laijelembi kawi. Asomna mani tombana nupi dubu mayomda thamlamme. Mathangi nong hek nganbaga makhoi ani chatminaduna bodigi ingkholda thabak surammi. Laijelembi mani tombagi mateng panglamme. Asomna numit khudingi makhoi ani punna chatminaduna thabak suminaba asida mani tombagi wakhalda lairamba awabadusu amata laikhidre. Nongma budhina mani tombabu mayumda kauduna hairamme. Mani tomba ngasidi nangi thagi khusumando suna pirage. Aduga hanagi awatpa singdo madusu sunaba pirage. Asomna haiduna budhina mani tombada yamlaba sel khawjau ama piraklamme. Mani tomba yamna haraurammi. Sel singdu mayomda harau puduna laijelembi da piramme. Aduga hairamme. Laijelembi yengutu sel mayam si urabra. Tasau budhina ngasidi aigi khusuman sunanaba piraklabani. Ngasidagidi aikhoini nungairagadabane. Ibung haujik uriba sel singse masida natte. Masidagi henba kaya marum laktaubu watlibani. Suba nomba bukalabadi asum nungairagadauribane. Hoi haujikti sel mayam laklagadabani. Ado ai kaitheldagi nga asuba ama leiruke. Ngasidi nga sasiko. Asumna mani tombadu laijelembi na magi manakta lakpadagi sel kaya marum tungsinba ngamlammi. Asumna sel kaya ama leirakpadagi hi ama leiramme. Aduga sauraba ipak aduda nga phabasatnanaba thaurang taurammi. Matamasida laijelembi na mani tombada mahakna nga phabasatpa matamda tonggadoriba hi adubu maraibak ahumlak katnanaba hairamme. Mani tombasu laijelembi na hairiba adumag taurammi. Aduga hi honduna nga phabasatlamme. Angakpagi matongni mani tomba ihan hanna nga phaba oijarabasu mahak nga mayam ama pharaklamme. Aduga nga adusu asukki matik yamna yaman khibana matomta singkhatpada waramme. Oiriba mataududa mahakti pakhatpa amasung angakpasu phawramme. Aduga masinda tapna sonjaramme. Karinone tauriba matausibo asuk yamba nga mayam sidi. Ai ithantana nga singsi singkhatpa phawba ngamdrene. Ngasidi taibang mapuna ingonda yaipa thaujal pinabiraba male. Masidagi mahakna nga singdu kaithelda puduna loinamak yolamme. Madudagi phanglakpa sel mayamdu mayumda harauna puraklammi. Laijelembi da hairamme. Laijelembi ngasidi nga phabasatubada nga mayam ama pharai. Aduga nga singdo yonthokuna phanglakpa selni. Tu masi yengu. Ai ithantana nga phabasatpado nga mayamdo phaba ngamdre. Aduna hayengdagidi aikhoini satuna nga phaminarusi. Ibung aidi isingse yamna kize. Aduna aidi yumsida thabak inkhang tauraga adum leise hogeda. Ihe karisu tauroine aiga satminaraga nga singdo khara sikhatminabagi wani. Ibung ai isingda suba thabakse kaya haite. Aduna ai kangphalsida adumag atai atoba thabak suja hoge. Laijelembi nangbu thabak suhuningbagi haiba nattene. Nang yumsida thabak amata sudana nungaina layu. Nabungdi nga phabagi sinphamse yamna pami. Aduna ithanta nga singdo phaba ngamdabaduda chatminnasi haibani. Adubu phare isalna yadrabanina phare. Asumna mani tombana hairakpa asida laijelembisu mamai thangdadi yaraklamme. Asumna mathangi numitagi laijelembi amadi mani tomba punna hida nga phabasatlamme. Numit adusu mani tomba yamlaba sel kaya ama tanba ngamlamme. Haujikti mani tomba sel paibami ama oirakle. Saurabayum ama leiduna nungaina leire. Khungi mipum khudingmakna handak mani tomba na itha thajadana
ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯕꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯒꯦ?" ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯜꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ, ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯊꯛꯅ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ." ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯧꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯅ." ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ." ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ." "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣ?" "ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ." "ꯏꯍꯦ,
Mani tomba aina hariba se aseng banine aikhoi gi khura ama leye nga nupi do thengnaruba matamda masak matau phajaman baduda magi nupi oina lauraga leminarami adubu masu nga nupi du laururaba matungda di ana layong khangdana naraga sikredana Mani tomba na khummi adoita karigumba makhoibu laururabadi aikhoi isa hingjenaba kari tawba yabage Oh ai haigese karigumba nga nupi singdo laururaba thoklabadi makhoi gi manaktagi ayambada lapthoktuna legadabani makhoi bu thina tawduna thamgadabani ne Mani tomba inauna hariba wadu tarubada masadu haifam khangdana pakhatpa phauram masidagi mahak yamna thuna matauksingda karimata hairamdana mayomda thuna hankhre asomdana laijalebidi mapuroiba halakpa ngairaga leiramme Mani tomba na mayomda yamna wakhal samamnana halaklammi laijalebidi mapuroibana halakpa uwada harauna kaujaramme adubu madugi ona tainavada Mani tomba di laijalebida hanaga manadaba maongda saungna ngangba seiba kayamarum tauba haurakki mapuroibagi mataududa laijalembisu kari taurabano khalammi Mani tomba su inaugi wahiduna magi wakhaldu ngaihakta phauba pothafam khanghalamde numit asidagi mahak ayamba matamda yumgi makhada laikhidre nonganbadagi thokibadagi atopa nupi amaga khangnaraga nupi duda sel thadaramme haujekti masa sanarembesu chatpa ngamlakle laijalebina piklibi masa nupi duga yumjau aduda mapuroibabu numidang athengba phauba ngairaga lai adubu numit nini humni hanjilaktaba phauba yaurammi nongma numidangi matamda Mani tomba na khulgi thaja kaubi laisabi masa ama magi nupi oina pusilaklammi matau aduda laijalembina wakhal nungaitana hairammi akhoi pabung tawbirakliba sibu karino aina nahaki nafamda ngasi phawada kari aranba tawkhrabage Hai laijalembi ai nanga wangangnaba pamde ngasi aina pusilakliba nupi sei aigi punsigi khongloi oinanabani haiduna puраklibani aduga nang yumsi thadoktuna nayumda satkiba yarane aduga isa nupi sidi aigi isani buba yaroi karino haibiribadubo aibu yum asidagi chachkhro haibadudi haibigano phare adudi nang ngasidagi yumsigi minai amagumna laigadabani nang ngasidagi di aigi nupi natre aduga angang sei nangi nasa natte haujikti thajana isasigi mama oiragadabani asomna Mani tomba na laijalembibu numit asidagi yumgi minai amagumna laihallamme thaja hanadagi thabak suningdabi wadana nungainingbi ama oibana nonganbadagi thabak mana ama phauba suramde laijalembidi nonganbadagi ngaihakta pothaba phauba sanglamde imungi thabak inkhang pumnamak taurammi haujikti sanarembi pungkak saurakle Mani tomba na sanarembibu thajada ima haina kaholammi aduga mabu hek pokpiribi mamadana ine kaholammi laijalembi masana mangonda ine karukpaduda thamoi kairammi mahakna masabu karida soikigadage khantuna question senajai adubu thajana laijalembi budi karisu leitana chaibirammi nongmade thajana mamanabi hoida sakchana basatkani imungi thabak inkhang losilamu haiduna laijalembida thina sairammi matamaduda Mani tomba na hairammi thaja isanupi sisu purase karino haibiribadubo sakchana baduda angang puraga waisinabani migidi masa amata purakloye ai ikaijaye Hai nupi masa nang lakpa yaroiko nang nanega lairamo aiko yamna thuna laktawribani ihe thaja angang simatang purakpabu kananabu kari haidawribano makhoi pabong angang si yamna puninglagana angang siga oina chatpiruro ai leijahorage asomna makhoina sanarembibu thamlamlaga chatkhi sanarembi mamitaki mapi taduna kaplaga lehawi laijalembina masabu thamjilammi asumna laijalembiga sanarembiga matam ayambada leminnarammi thajana sanarembibu Mani tombagi mamangda luna tauba saraga mahak leitaba matamda sanarembibu thina tawbirammi magi asigumba matau asida laijalembidi yamna pelamde nongma thajana sanarembida maram amata leitana phubirammi
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯥꯖ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯐꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯛ ꯂꯩ? ꯊꯥꯖ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥ, ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯐꯨꯕꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯗꯨ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯗ ꯐꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯒꯗꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯡꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯇꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕꯇꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯔꯥꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯅꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫
ꯑꯩ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯦꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯒꯠꯄ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯦ ꯀꯧꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯑꯦ ꯄꯥꯕꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯍꯟꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ
hayo hayo. Kari wano, singnadana hayo. Ipa ibungo, aina konungsida lairakpa numitagi, numidang athengba matam khudingi, nupi amana thamoy sokna kapagi khonjel ama tariba sibu, hanadagi adumak taurakpra. Khonjel say, hanadi taramba natte. Ngasidagi sahi kharagi mamangdagi, asumna ngasi phawba say, nupi amana kapagi khonjel say, taba hawrakhibane. Aina inay kaya marom thadukduna, numidang athengba matamda, kapliba nupi say, kanano haibadu khangdoknaba hotnaki. Adubu nupidugi khonjeldi tarabasu, masakti khangba ngamde. Magi khonjel say, lakpa maikaida thirubada, aikhoigi kha pangbada lairiba, asukpa mi sangnaba ngamdaba, umang asidagi tarakhibani. Adubu ne umang sidi, sara mira khangdaba sa ama, hek thoi haidana, mi amata sanghandabani. Aduna khonjel say, ngasi phawbada kanagino khangde. Ipa ibungo, umang sida laira sara khangdabado, haujik phawba adum thoklibra. Haujiksu numidang kudingi adumak thokli. Aikhoigi lebak asida thokliba thogok singse, masigi matangda maiba maibina haibadadi, umang sida leiriba sado hatpa thoknabadi, soidana mag phagani hai. Adubu kananabu changluni. Phare, isasidi masigi wari se toklasi, karisu khaluragano. Aduga ne, nang kaidawnungda umang sida changi khanganu ko. Sanarembi wari du taraba matungda, umang duda sangduna, khonjel duki maramda khangningba phawramme. Numit adugi numidangdu sanarembi tumthaba yaramde. Matam aduda nupi amana hanadaki henna thamoy sokna kaurakpagi maongda taraklamme. Sanarembi magi kage thongnawdu hangdoklaga umang adomda yengi. Matam aduda khonjel duna mabu kaurakpagum taraklamme. Mahak masadu kibasu phawramme. Asumna ngaihak kaplamlaba matungda khonjeldo amuk tuminna laikre. Mathangi numit ayuk anganba matamni mamlingai matamda sanarembi magi kagi thongnawda thori thadaduna tuminna kanasu khangandana umang adomda chatlamme. Umang aduda asum sangsilaklamme. Umang adugi mayai yoksilakpa matamdadi sanarembi ki masada nungsit asaba ma humsilaklamme. Matam aduda sanarembi mahakna parakliba tiendu tengka thongduna kana laibano haiduna koyeng yengi. Matam aduda akibagi masakka loinana saji ama leptuna mamit irang langba makai mangonda munna yenglaga lairamme. Saji aduna sanarembi bu hatlagi matagumna chansilaklamme. Matam aduda sanarembina saji dubu tena kaptuna hatlamme. Saji du tena panduna sibagi mahod amuk hawalaktuna tanaraklamme. Sanarembi magi tenduna saji aduda kaptuna maikai khangdana chelaklamme. Mana asum chelakpa matamda surung amagi manungda chansilaklamme. Mana surungdugi manungda changsilakpa matamdadi saji du lepnaga leihawramme. Sanarembida munna yenglaga leihawramme. Sanarembi yamna pakhatna surungdugi manungda changsilaklamme. Mahakna asum changsilakpa matamda nupi amana thamoy sokna kapagi khonjel nakna taramme. Khonjel dugi maikai tamna asum laklamme. Kona thangda khonjel du kanagino khangba ngamle. Makhwang phawbana mi oiba aduga makhongna nga oiba nupi amakhag tana lengduna lairamba thengnaramme. Matam aduda nga nupi aduna hairamme. Imagi sanarembi isa lakledana. Imana nangbu sahi kayadagi ngairakliban. Nahakbu kana oirabano. Aibu wakal taba ngamdre. Amukta haibiyo ba? Sanarembi, aise nang po hekpokpi na mahalaijelembini. Nang kaurabro. Ima, nasa imahabu kangludre. Ay imagi tase lagtuksage. Sanarembi na mamada lengliba tadu lagtukpido na mamabu kondo na kaplammi. Aduga mamagi matauksi kanana oihilambano hanglammi. Laijelembbi na masada asengba thokiba wari kudingmag kamlammi. Madugi matungda mama masapun na mapanda thoraklamme. Matam aduda lai phatabana onba sajidu ngairaga lairammi. Imagi sanarembi nangi ten aduna saji asi kaptuna hatlo. Ima aina kapada siba naite.
ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ